od małego zawsze biorę udział w marszu z faną. Jujem z Simbarkły, jujem dredzi raz i mnie so bardzo podobało pierwszy raza i tery tak mnie so zdaje, że ja to tak będę co rok wracał. Można tak sobie poczuć, że tutaj wszyscy są tacy ładna z Kasieb, że z tą faną kasiebską można iść i po prawdzie tutaj bardzo dobry klimat wszędzie. Marsz z fanum to idea Wandele w Ciedrości, żeby 100 wyra szkolnych kaszybszych języka Remusowi Drosie organizować taką fajną imprezę plenerową. Idziemy z faną, a żeby wytczec symbol fane, kaszybści fane, polszci fane, każdy jaką kto chce ze sobą wzóc, może być kościelny. Idziemy, żeby poznać nowe myle na Kasiebach, żeby uczyć, co tu je wyrtno, wiedzieć o historii Kasieb, o kryj malenkły, które tu je. W tym roku idziemy Nordą, bo to jest nasz jubileusz. 15 rys idziemy z faną. My wiedno bala na wystrzydnych Kasiebach, które jesteśmy na Nordze, ale też chcemy się wpisywać w 35-lecy gminę Płyck, bo tiłe gmina Płyck w większości dofinansowa to wydarzenie, za co bardzo jesteśmy wdzięczni. Dla tych dzieci nie ma, myślę, lepszej liczby jak to, żeby widzieć to, czym oni są uczą, to gdzie mieszkają, skąd pochodzą. Także no i cieszę się każdego roku ich wiocy, to myślę, że to jest coś dla nich fajne. Bardzo mnie so widzę w tych marszach, że można łebaciec części Kasieb, kiedy na co dzień nie jesteśmy, żeby łebacić więcej, łebacić piękne trasy, które ma so na co dzień nie podróżują. Bardzo wielkie wrażenie na mnie zrobił ten zoom w Rzucewie. Nigdy nie wiedziałam, że tu jest takie piękne miejsce. Jujem pierwszy raz, bo rok temu nie wiedziała, że można jechać, ale w tym roku jem w 8 klasę i tu jest bardzo fajna trasa, piękne widoki, bardzo piękny marsz to jest. Jestem bardzo cieszę, że ten dzień, że się wanodzi z faną, po ziemi Puczci. Jest to jubileuszowy dzień, zgromadził aż tak wiele waj szkolnych, które waj zmobilizowały. I dziś jest przeszło 300 szkołowników, które maszerują po ziemi Puczci i Sztrunda Morza. I bardzo piękno, że ten patriotyzm, ta fana, tu nad tym brzegiem wybrzmiewa. Niedawno my obchodzili roczec na stolecie go Zasrabinów w Polści z morza. To morze nasi starkowie, biedkowie. Dziś my możemy sobie spokojno tu maszerować. Czysto spokojno, swobodno, cieszyć się tym Sztrunda. Przód tak nie było. Cieszyć się tym spacerem, cieszyć się tym dniem. To jest ważne, żeby my pamiętali też o to, że te nasze fany, że pod tymi naszymi fanami to ten znak pamiątce historyczny, o jakim nasi starkowie ginęli często. Przez to 14 lat chłodzele jesteśmy tak pływi od karteści przede wszystkim i na sąsiad zabale na listę i tym stwierdzili, że no, Kasiebe są tak piękne, że musimy teraz może na Norda zajechać i udało się skontaktować z samorządowcą Płycka. I są założeni są bardzo łedemkły na taką współrobotę i dla tematu jesteśmy, żeby pokazać uczniom z Chłecbelezna i strun, że Norda jest też piękną, że to są najpiękniejsze Kasiebe. To wymyśla Wanda w Ciedrosku, moja mamka. Chterna była w jedno harcerką i ta Desia harcerci w niej je, a harcerze w jedno masierowele, wądrowele. No to my Kasiebi, młodzi Kasiebi też chłedzą o to, żeby po pierwsze łyczczec fana,
I to stało, jak prezydent Kwaśniewski to święto ustanowił, że Dreźigłe Maja je to święto. I my w jedno chodzele Dreźigłe Maja, ale później są ekazała, że no są niedy wsześcigłe, ledze chcą mieć wolny i dzieci też wyjeżdżają ze swoimi starszymi. I tym my to robimy przed Dredzim Maja. I chodzele łoły czczeni fane i to, żeby pokazać młodym kasiebom, jaką piękną jest nasza ziemia. Jak są zdjęcia z tych najważniejszych szlachów, które nie wszyscy znają i wiedzą, że a my idziemy w las, a my idziemy Jarem Radeni, albo idziemy Kolwiela. To wszyscy łedmikają, jaci te kaszeby są piękni. I to chodziło. Fanie są należy taci siacenk i polsków to jest fana, kasiebsku fana, może być ukraińsku, może być maryjnu, żeby pokazać z kim, z czym ją identyfikuje i można z taką faną na ten marsz fanę, żeby ta era oddać temu symbolowi, jednemu z symbolów kasiebści, polści, jaci to chcemy, jesteśmy łademku i kasiebe są łademku i można iść z faną. My to robimy tak też, że na końcu, no to są różni modele, to zanylegi, jaką mamy trasa, wiele uczestników, czasami robili kyrtarobłę i dzieci w drodze musiały ta kyrtarobłę wypełniwać, ładdacja na końcu i dostawały nadgrodę, także i ma co też w tej głowie może stało, ale ta naja historia też jest tak bogata i czy to jest powiat Karteści, czy to jest Pucci, naprawdę wiele bardzo ciekawych rzeczy może opowiedzieć, na najiż daje rzucewłe, nie? I to jest też taki element historii i kultury, i architektury, także myślę, że wiele dzieci ma widzało, albo zelinte, i ta osada zelintów. Także my też myślimy o tym edukacyjnym wymiarze i naprawdę od 15 lat my robimy takie projekty, nie wiem, na ministerstwa wymyśliło, że jaci to są wielkie rzeczy, że projekty. My chodzimy, żeby dzieci na żywo obuciły roda, ziemia, lasy, zwierząta, historia. Ten jubileuszowy marsz wpisuje się idealnie i pięknie w nasz jubileusz 35-lecia istnienia gminy Puck. Gmina Puck jest wyjątkowa nie tylko ze względu na piękne krajobrazy, co mamy właśnie okazję doświadczać dzisiaj podczas trasy z Osłonina do Pucka, ale jest wyjątkowa także z tego względu, że bardzo silnie zakorzeniona jest tradycja kaszubska, bardzo mocno jest ona pielęgnowana. Mam nadzieję, że wszyscy uczestnicy dzisiejszego marszu, a jest prawie 400 osób, dzieci, młodzieży i dorosłych z wielu kaszubskich miejscowości, przyjedzie tutaj również w przyszłości.